Depuis la coalition entre les léopards, le renard, le crocodile et le vautour, qui s'était formée pour renverser Ngoma, roi des esprits et protecteur de la forêt, il existait un accord de non-agression entre les 4 clans. Malgré l'échec du plan et la sévère punition subie par le clan des léopards, la règle, certes tacite, qu'aucun des membres d'un clan ne devait attaquer ou chasser les membres d'un autre clan, était restée depuis des générations. Des milliers d'années plus tard, plusieurs des descendants des 4 clans avaient oublié cette histoire et la loi qui l'accompagnait. Mais la forêt, elle, n'oublie jamais rien. Une grande sécheresse avait dévoré la forêt. Les grands arbres, autrefois fiers, n'étaient plus que des silhouettes craquelées. Les rivières s'étaient retirées comme si la terre elle-même refusait de nourrir ses enfants. Les cris des animaux avaient disparu, remplacés par un silence lourd, presque coupable. Au cœur de cette désolation, il ne restait qu'un seul point d'eau, une mare sombre, épaisse, immobile. Et dans cette eau, quelque chose attendait. Le crocodile ne bougeait plus depuis des jours. Son corps s'était enfoncé dans la vase, recouvert d'herbes mortes. Ses yeux seuls vivaient encore. Il ne chassait plus, il survivait. Alors, quand une petite silhouette tremblante s'approcha de l'eau, il ne vit pas un enfant, il ne vit pas une vie, il vit une chance. L'attaque fut silencieuse, brève, inévitable. Et quand tout fut terminé, il ne resta que des traces dispersées que la terre elle-même semblait vouloir cacher. De l'autre côté de la forêt, un renard attendait son fils. Le vent entra seul dans la tanière. Les heures passèrent, puis la nuit. Alors il comprit. Il marcha longtemps, sans bruit, sans appeler. À la rivière, il ne trouva rien. Mais la forêt parle toujours à ceux qui savent écouter. Quelques poils roux accrochés aux racines sèches, le sol retourné, le silence, trop propre. Sur le chemin du retour, une ombre descendit d'un arbre mort, un hibou. Il ne raconta pas tout, seulement des fragments. Une ombre dans l'eau avait frappé son fils, un mouvement brusque. Et puis plus rien. Le renard, triste, ne cria pas, il ne pleura pas, mais quelque chose en lui se referma pour toujours. La rivière prend, et elle donne, mais parfois, elle prend 2 fois. Murmura le hibou. Les jours suivants, quelque chose changea dans la forêt. Le renard, dans son chagrin, ne chassait plus pour se nourrir. Il observait, il apprenait, il attendait. Et dans la mare sombre, le crocodile, lui, attendait que les cieux s'ouvrent et que de grosses gouttes viennent désaltérer la terre et remplir les rivières, avant que toute la forêt ne disparaisse. Quelques jours plus tard, les premiers nuages se formèrent et une grande pluie que toute la forêt célébrait se mit à tomber. Et il en était temps. La forêt but l'eau et les arbres respirèrent. Les lacs, les rivières, les étangs se remplirent et la vie commençait encore à fleurir. Tous étaient contents, sauf un, le renard.
Il avait perdu un fils dans cette épreuve, et il connaissait le meurtrier. C'était le crocodile. Le renard se rappelait qu'enfant, son père lui racontait des histoires sur la grande forêt et de ce qui s'était passé dans les temps immémoriaux. Il lui avait parlé de la rébellion du clan des léopards et du pacte entre les 4 clans, celui des léopards, du vautour, du crocodile et des renards, pour renverser l'ordre, et de ce qui a suivi après. Le renard était consterné. Il ne pouvait pas accepter la perte de son fils. Surtout une mort causée par un allié, peu importe les raisons. Le crocodile, lui, était toujours dans sa routine depuis l'arrivée de la pluie et de l'abondance. Au lever du soleil, il se prélassait au soleil et se reposait toute la journée, ou chassait les petites proies quand l'envie lui prenait. Pendant des nuits entières, le renard travailla sans relâche, guidé par une douleur froide et silencieuse. Il creusa sous la berge, fragilisa la terre, détourna un mince filet d'eau pour en faire un piège invisible. Chaque geste était précis, patient, presque rituel. Il attendit ensuite, longtemps, jusqu'au jour où le crocodile, confiant dans l'abondance retrouvée, surgit une fois de plus pour saisir une proie facile. Le sol céda brutalement sous son poids. La berge s'effondra, l'emportant hors de l'eau dans une fosse étroite, sèche, impitoyable. Le crocodile se débattit, frappa la terre de toute sa force, mais loin de l'eau, sa puissance s'éteignait. Le renard apparut alors, immobile, observant sans trembler. Il ne s'approcha pas davantage, il regarda simplement la vie s'échapper lentement de celui qui avait brisé la sienne. Et il lui dit : « Tu as complètement oublié le passé, n'est-ce pas ? Moi, non. Souviens-t'en dans ta tombe. » Puis il tourna le dos, sans cri, sans triomphe. La chaleur du soleil fit le reste, et dans la forêt redevenue vivante, quelque chose changea à jamais. Les crocodiles ne quittèrent plus l'eau, et les renards apprirent que certaines blessures ne guérissent pas. Elles patientent. Cette légende est la suite de la légende du dernier léopard blanc. Si vous n'avez pas suivi cette légende du complot du clan des léopards, de la coalition des léopards, du vautour, du crocodile et des renards, et de la punition de Ngoma, l'histoire complète se trouve déjà sur la chaîne. Le lien est en description. C'est l'une de nos premières vidéos. La qualité visuelle est un peu faible, mais j'espère que vous apprécierez la légende elle-même. Merci pour votre soutien.